cynnes I chi gyd I gynhadledd Gwehyddu gen I Dyfed Edwards, cadeirydd Bwrdd Iechyd Prifysgol Betsi Cadwaladr. Ac nad ydw I yno efo chi yn bersonol, mae braf iawn gen I feddwl am y gynhadledd yma yn digwydd yma yn ein hardal ni yng Ngogledd Cymru ac yn Wrecsam. Oherwydd mae gen yr ardal draddodiad ddwfn iawn yn y celfyddydau. Dwi yn ffrwyth o'r cyfoeth yna sydd wedi bod yng Ngogledd Ddwyrain Cymru fel un o blant y rhos, cefndir cerddorol, wedi astudio cerddoriaeth fy hun, wedi graddio mewn cerddoriaeth. Felly mae'r celfyddydau yn ddwfn iawn yn yr ardal a dwi wedi elwa o hynny. Fyddwch chi'n gwybod am llawer o gorau a llawer o actorion a llenyddiaeth ac yn y blaen sydd â'i hanes yn ddwfn iawn yn y pentrefi o amgylch Wrecsam. Ac yn ddifyr iawn mae wrth gwrs hynny ynglwm â'r diwydiannau glo a dyr sydd wedi bod yn yr ardal. Felly dwi'n falch iawn bod gan ein hardal ni yma yng Ngogledd Cymru sylfaen arbennig yn y celfyddydau. A dyn ni fel Bwrdd Iechyd wedi bod yn awyddus I gydweithio â hynny, I geisio cael y celfyddydau I fod yn rhan annatod o'n gweithgaredd ni fel Bwrdd Iechyd, oherwydd dyn ni yn llawn sylweddoli y cyfle mae'r celfyddydau a'r celfyddydau mynegiannol yn rhoi i'n poblogaeth ni. Dyn ni'n pwysleisio dro ar ôl tro bod iechyd ddim yn digwydd mewn ysbyty, mae'n digwydd yn y gymuned. A mae iechyd a lles a'r celfyddydau yn annatod felly. A dwi wedi gweld fy hun y gwaith sydd wedi digwydd yn y Bwrdd Iechyd yma yn Betsi Cadwaladr, sydd wedi helpu pobl I fod yn nhw eu hunain, I allu mynegu eu hunain hyd yn oed yn y sefyllfaoedd mwy heriol. A dwi wedi bod yn falch iawn bod ni fel Bwrdd Iechyd wedi gallu cofleidio y cyfleoedd yna a sicrhau bod gan bobl ffordd I fynegu eu hunain ac I gael cefnogaeth tu allan i'r gyfundrefn iechyd ffurfiol os liciwch chi. Dyn ni'n gwybod bod yn iechyd a lles yn cael ei effeithio gan yr hyn sy'n digwydd yn ein bywydau o ddydd I ddydd. Felly, mae'n bwysig dwi'n meddwl I ni ddefnyddio pob math o gyfleoedd sydd gennym ni a'r manteision sydd gennym ni yma yng Nghymru a yn y Gogledd yn sicr I ddefnyddio'r adnoddau yna, y celfyddydau yn y cyswllt yma I gefnogi pobl ac I helpu pobl fel bod ni'n gallu sicrhau deilliannau iechyd a lles gorau posib I bawb o oedran ifanc I rhai hŷn yn ogystal. Felly pob llwyddiant I chi mwynhewch gynhadledd ac yn bwysig a holl, cefnogwch eich gilydd mwyn I ni allu adeiladu ar y gwaith da sy'n digwydd yn y celfyddydau a iechyd a lles fel yn bod ni'n gallu cynnig y gorau posib i'n poblogaeth ni'n dyfodol. Pob dymuniad da I chi.